Енді алғашқы сұрақты тыңдап алыңыздар. Ақмола қай уақытта, қай жылы Астана қаласы атауына өзгертілді? Қай күні? Қай күні? Кім? Кім айтады? Жақындағыңыз. 1998 жылы президенттің жарлығымен 6 мамырда жарлық берілді, ал 1998 жылы 10 маусымда ресми түрде ашылды. Өте жақсы. Өте керемет сұрақ. Сауал біздің сауалымызға. Телеарнасы атынан міне керемет кәде сыйлар. Бұның ішінде Қазақстан ұлттық телеарнасының брендті әрине жейделері міне арнайы өзіңізге. Және бұның ішінде арнайы күнтізбе және өзіңіз сүрте жүретін кереметтей блокнотымызда қойын дәптер де бар, қалам саптарда барлығы бар. Қабыл алыңыз. Бауырым, есіміңіз қайдан келді? Алмас, Шымкент қаласынан. Жақсы, Шымкенттен келген Алмас бауырымыз сыйлықты бізден ұтып